Atleta selesaun nasionál husi modalidade lima mak hanesan karaté, taekwondo, atletizmu, boxing inklui futeból hahú konsentra iha sentru treinamentu iha Hotel Ramelau hodi halo preparasaun molok ba tuir kompetisaun internasionál iha eventu SEA Games Tailándia tinan ne'e. Serimónia entrega fatin training center ne'e hala'o iha Hotel Ramelau, Aimutin, Dili, sesta-feira ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, atleta selesaun nasionál husi modalidade lima hahú hala'o konsentrasaun iha sentru treinamentu molok ba partisipa iha eventu SEA Games ba tinan 2025 iha Tailándia. Konsentra sira iha sentru treinamentu hodi bele kontrola di'ak liután sira-nia saúde ho sira-nia atitude pontualidade, nune'e mós bele aprende dixiplina durante treinamentu ne'e la'o. Governante ne'e dehan, maske atraza maibé governu nafatin iha konfiansa katak sira sei hatudu buat di'ak ruma ba nasaun ida-ne'e, liuhusi konkista medalla balun iha eventu internasionál ne'e. Ha'u halo konsentrasaun atleta hotu-hotu ba SEA Games, ba modalidade lima hanesan taekwondo, karate, atletizmu, boxing ho futeból. Ohin ita hatama sira iha sentru treinamentu, hotel, para bele halo kontrolu di'ak liután ba sira-nia saúde, alimentasaun, no mós kontrolu ne'ebé másimu husi ekipa treinadór, mós ekipa de médiku sira. Klaru katak ita-nia konsentrasaun ne'e, sedu, konsentrasaun ba atleta sira SEA Games ne'e atraza uitoan, atraza tanba ita-boot sira karik hatene tanba iha eventus barak ne'ebé ami preokupa hodi konsentrasaun ba. Ami planu uluk, planu hahú ne'e hakarak halo iha fulan Abríl nia laran. Maibé tanba depois ne'e mai ita hasoru eventu CPLP, depois iha kampeonatu eskola barak husi federasaun sira. Entaun ita hakarak hahú ne'e iha Setembru nia laran la konsege. Ou ita hakarak loloos depois de CPLP tama kedas, mas la konsege tanba preparasaun ba sira. Entaun ohin mak hahú iha konsentrasaun. Klaru katak másimu de'it to'o fulan rua balu, fulan tolu. Maibé ita espera katak mezmu antes de konsentrasaun, sira ida ka hahú tiha ona preparasaun, konsentrasaun iha kada modalidade ne'e. Preparasaun ida-ne'e iha tiha fulan balu lima tiha ona, balu neen tiha ona. Entaun, ohin ita lori fali sira mai hamutuk iha ne'e para sira bele sente katak ne'e hanesan delegasaun Timor-Leste ne'ebé atu ba SEA Games. Entaun, ita espera katak konsentrasaun ho apoiu másimu ne'ebé ita fó iha tempu ne'e, sira bele halo ne'ebé boot ba sira, sira bele hetan ita. Entaun, ida-ne'e maka ohin ha'u espera katak sira bele haksolok iha ne'e, bele kontrola másimu ne'e. I iha karik buat ruma ne'ebé maka presiza atu tau atensaun tan, governu sei apoiu másimu ba kualkér konsentrasaun ne'ebé presiza. Jadi, kalau preparasaun ne'ebé limitadu, governu sei tau tahap sira. Hasil ha'u katak, ha'u sira foin konsentrasaun hahú treinu, sira balu hahú treinu. Por ezemplu, hanesan karate sira konsentra tiha ona, mai iha sira-nia karate uluk. Boxing ne'e sira halo selesaun kleur ona, depois tinan ne'e sira halo sira baku halo, baku halo, baku halo, baku halo, baku halo, tanba membiasakan diri hatoman iha boxing. Mas klaru katak sira mós presiza iha ema ruma ne'ebé maka maka'as liu para atu sira konta. Entaun, prontu, iha ekipa de selesaun nasionál nian ne'e, sira sei konsentra, diskusaun, posibilidade ne'ebé sira bele hili. Balu ba fatin ruma, liuliu boxing hakarak balu ba fatin ruma, depois antes de ba. Maibé ida-ne'e hotu, ekipa tékniku, komisaun sira mak sei haree asuntu sira. Target ne'ebé maka governu hakarak hetan husi ne'e, maioria, ita hotu hakarak sira hetan emas. Maibé, pelumenus husi sira hotu-hotu ne'e, ita bele hetan medalla tolu, medalla emas tolu iha SEA Games Tailándia. Ne'e governu nia target ba sira. Husi orsamentu husu ba sira. Sabe, tanba governu sei koopera ho konfederasaun desportiva mak tagaña hotu ekipa preparasaun ne'e. Ne'e governu karik la'ós sira mesak, governu mós apoiu, mas ne'e bele husu. Karik, jeralmente, jeralmente, sira konsidera tanba orsamentu iha, se la iha, la iha, tidak mungkin sira iha. Entaun sira, governu, tanba sira iha konfederasaun desportiva, mahon ba federasaun sira hotu-hotu. Entaun ita koopera, haree planeamentu ne'ebé di'ak para realiza preparasaun, realiza preparasaun atleta molok sira ba jogu iha SEA Games. Partisipasaun ne'e? Partisipasaun hanesan Ceará, Tailándia ne'e sei akontese iha dezembru, ne'e? Komesa dia 9 to'o dia 20 de dezembru. Entaun, ita sei arranka, maibé tuir oras ne'e, futeból mak hahú uluk tanba sira-nia finansiál para timba, finansiál ne'e hahú uluk. Maibé futeból mak sei hahú uluk, se karik parese dia 30 de, dia 3 de novembru, sira. Enkuantu Prezidente Komisaun Organizadora ba Preparasaun SEA Games, Inocêncio de Araújo da Silva hateten, atu tama ba selesaun nasionál, atleta sira tenke dixiplina nu'udar ema desportivu ida. Portantu, governu apoia orsamentu ba preparasaun ida-ne'e ho montante dolar 245.000, osan ne'e utiliza ba akomodasaun, alimentasaun ba atleta sira, treinadór ho asistente treinadór sira, inklui ho sira-nia subsídiu. Teknikamente, ita durante tinan ida, ita halo monitorizasaun sira preparasaun. Por ezemplu, tama ba iha training center, sira-nia oráriu, ba osan sira baibain, sira hatama oráriu treinamentu iha komisaun téknika. Komisaun téknika kontrola sira-nia treinamentu sira. Inklui médiku, kontrola, oráriu treinamentu. Regra sira, regra sira. Regra sira implementasaun, regra sira anuál. Prepara ona para taka sira-nia elementu para sira hotu-hotu bele kumpre. Hanesan ohin ha'u-nia instituisaun, sai atleta nasionál ne'e, ema ne'ebé profisionál, hodi reprezenta Timor ba iha kompete iha internasionál. Sira mak eroi, sira mak embaixadór ba Timor-Leste, ba kompete. Tanba ne'e tenke tau sira-nia dixiplina aas, hanesan joven, hanesan ema desportivu ne'ebé mak tenke konsidera katak instituisaun ne'e maka dixiplina. Karik apoiu. Apoiu husi governu, preparasaun, durante preparasaun de'it tanba komisaun enfrenta de'it ba iha preparasaun, depois de'it entrega ba iha Komité Olímpiku. Orsamentu ne'ebé maka aloka ba preparasaun, 245 mil, 245 mil ne'e ba akomodasaun, otél, durante fulan rua, sira-nia alimentasaun durante fulan rua iha otél, depois mós sira-nia subsídiu ne'ebé atu fó ba sira, subsídiu ne'e fó ba atleta, treinadór ho asistente treinadór. Ba transporte, ba ekipamentu, entaun ekipamentu, sira ekipamentu ne'ebé durante preparasaun, hahú husi sira-nia roupa, kamiza, jaketa, pasta, ekipamentu ne'e sira-nia aloka orsamentu ne'e ba hotu sira-nia nesesidade ne'ebé mak sira presiza durante preparasaun fulan rua. Ita, komisaun organizadora ajusta orsamentu ne'ebé mak iha. Maske buat ruma sei falta, maibé kbiit ita-nian mak ne'e, ita tenke ajusta, jere halo di'ak ba interese atleta nian, no mós ba interese Estadu nian. Tenke jere di'ak ho responsabilidade. Totál atleta ne'ebé konsentra iha ne'e hamutuk 52 atleta, iha feto 12, mane 40. Hamutuk ho treinadór, asistente treinadór, são 69 pessoas mak sei konsentra iha Hotel Ramelau. Inklui futeból? Futeból sira tanba sei iha, sira-nia jogadór barak sei iha liur. Entaun sira dia, sira sei tama inísiu de novembru, mak sira foin konsentra. Sira foin konsentra hotu sira-nia jogadór sira husi liur ne'e balu mai para hodi prepara di'ak liután sira, sira-nia kompetisaun ne'e la'o hela liur ne'ebá, tryout sira halo beibeik, ne'ebé sira hein halo ajustamentu ba ekipa de'it para hodi ba SEA Games 2025 Tailándia. No hanesan atleta husi modalidade taekwondo, Mesias Mota prontu ezekuta tuir saida mak treinadór fó ba sira, no sira prepara tuir kondisaun ne'ebé iha, maibé hanesan atleta fiar katak sira sei konkista vitória iha eventu internasionál ne'e. Di'ak, nu'udar atleta, ami só bele prepara tuir saida mak kondisaun ne'ebé iha, karik governu suporta ona, prepara tuir saida mak governu prepara ba atleta sira. Atleta nia devér mai para treinu de'it, la iha, labele kestiona parte umum, ida-ne'e kompeténsia husi treinadór sira, mak bele ko'alia ho parte governu sira. Liga ba ami-nia preparasaun, ami prepara antes ona, i preparasaun durante la'o ba di'ak, i agora mai hamutuk iha training center ida-ne'e, ami sei kontinua nafatin ho programa ne'ebé iha, preparasaun ne'ebé iha, atu mantein ne'e até fulan Dezembru para bele bá kompete iha eventu refere, eventu refere iha Novembru que vem. Ne'e sufisiente, la sufisiente, mas ami nu'udar atleta, ami sempre otimizmu katak ho tempu ne'ebé, tempu preparasaun ne'ebé iha, entaun ami sei maksimiza ida-ne'e hodi bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak iha eventu refere. Naran kompletu Messias Lattes Mota, husi modalidade taekwondo. Enkuantu totál atleta ne'ebé konsentra iha sentru treinamentu ne'e hamutuk na'in 52, kompostu husi feto na'in 12 no mane 40, la inklui ho treinadór ho asistente sira hamutuk na'in 69. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.